Wahenyara rokoro ayuka kagusia piringi datoragia juetia gingai karibari wadie abusaidi uwe goko yago kwae neke uruta mano yago kwanenge ngeria gedori goko yago kwae neke uruta mano yago kwanenge ngeria piripiri. Nora negwete kia juko siado takogoreire woigete kia jongwai nandoi mira oikareire ne mwesu niongoro goko yago kwae neke uruta mano yago kwanengeri ngerio gedori goko yago kwae neke uruta mano yago kwanengeri ngerio piripiri. Takorinda biaine tia kwenyitereire takoeme kengeria metagia nyetie takorugera njoko igawe orenda nyumu goko yago kwae neke uruta mano yago kwanengeri ngerio gedori goko yago kwae neke uruta mano yago kwanengeri ngerio piripiri. Wewikita dona ore dioroga meaka maminara tane machuga gereria etwa nendera kwa bugi diokoera goko yago kwae neke uruta mano yago kwanengeri ngerio gedori goko yago kwae neke uruta mano yago kwanengeri ngerio piripiri. Pero eine geta mai na gesugi akemo kwanda toire na rorigie eune nyana gamondo ne abadari goko yago kwae neke uruta mano yago kwanengeri ngerio gedori goko yago kwae neke uruta mano yago kwanengeri ngerio piripiri. Makwa tenenie nuago mwe witare wasi ndamenya ndatoraga kumita ikinyai ucio wako itiria na njahorire murigo